Bhí fella peile olú cumar is peile do galtaí bon scoile siúil na málamh ag gcéilge. Is siad gcéal a reachtalinn na feilte peile a an bhliain, agus bíonn scoileanna ó fad chuga olú páirteach sa chomórtas. Scoileanna ón cheantar seo agus scoileanna eile cuairt. Bhí muid ag fannachtar éithe agus bé má codra legan seo agus formuide le codhór an le peile imirt. Is asan ceantar seo mai agus tá siad mai de buú do scoiltathe eile. Is rálam ag teacht ag chunda difriúil leis an scoil mar gaithí tú féann tú le rudí difriúil le dhéanamh agus just an sketchimíní faoi gacrad. An rud is fearr faoin ag immart peile ná an crack agus má bhaineann tú agus mána bhaineann tú tá rud ag an na fólam. Sin go an chomórtas seo an méocht agus cailann tú cluichí bhaineann tú cluichí ach tá an chomórtas seo go maiid agus tá méid baint sealtas. Is brálam a bheith ag imirt le mó cáirde agus feadh gramar le hrúid. Deich scoil a bhí páirteach san eile peile seo am léna, agus dearú thug gcéal scoil fádraigh nífa lá an scia, agus bhain bon scoil phobal firste córn gcéal. Bé feilte peile siúil i gceantartha eile fad an tíre idir seo agus dearú na scoil bhliaine. Ra cairn i litir mór, ilis pól agus sa rain.